Nyob zoo peb kwv tij Hmoob sawv daws yom. Hnub no zoo siab, hnub no muaj kaj, kuv yuav los muab me ntsis lus los mus tham rau peb sawv daws thiab qhia paub rau peb sawv daws yom, hais txog hais tias peb vim li cas peb kwv tij Hmoob peb yuav niam yau xwb es ho tseem muaj txim thiab ho tseem ua raug kaw raug ntes kaw no mas yog li cas tiag. Yog li ntawd, hnub no zoo siab kuv yuav los qhia me ntsis me ntsis no rau nej sawv daws yom, kom nej to taub hais tias peb raws li peb tsab kev cai lij choj nyob rau hauv peb teb chaws Los Tsuas, luag tau teev tseg li cas lawm es peb thiaj tseem ua txhaum tas zog li no yom. Ua ntej tshaj plaws kuv yuav qhia paub rau nej sawv daws ntawd, kuv yuav qhia txog ntawm kuv tus kheej me ntsis rau nej sawv daws tau paub yom. Kuv kuj yog ib tug tub ua hauj lwm nyob rau hauv peb tsev txiav txim hauv peb teb chaws Nplog yom. Yog li ntawd, hnub no zoo siab na, vim hais tias raws ib yam li kuv ua hauj lwm ntau ntau dhau los mas kheev pom tias xoj coob yog peb cov kwv tij Hmoob yom tsis tau nkag siab txog qhov no, mas tseem mus ua txhaum tas zog rau qhov no mas peb kwv tij Hmoob tseem raug ntes raug kaw coob kawg. Yog li ntawd, hnub no zoo siab kuv los muab sib qhia qhia rau peb sawv daws kom peb sib to taub tso yom. Nco qab ntsoov, yog hais tias koj nyiam saib kuv daim clip video no thiab koj nyiam koj xav paub txog hais tias peb kev cai lij choj nws zoo li cas rau li cas lawm, yog koj yuav tsum kov tiv tam los yog tias kov subscribe rau kuv daim clip no, kuv yuav qhia nej ua ntu zus me ntsis me ntsis los yog tias nej muaj lus dab tsi los nej sau ntawv laib rau kuv daim clip no los tau tab sis ua li ntawd, peb los mus paub txog hais tias ua li cas peb raws li peb kwv tij Hmoob ib txwm cov no cov uas puag txheej thaum los peb yuav niam yau yuav ib tug ob tug peb tug twb tsis ua li cas, tab sis los rau txheej niam no yog tias peb pheej yuav niam yau cas peb pheej ho tseem txhaum los yog tias tej nom tej tswv luag tseem muab lub txim rau peb thiab. Qhov no yog li ntawd kuv los qhia rau nej sawv daws paub hais tias txhua tsav txhua yam no vim hais tias hauv peb lub teb chaws Los Tsuas peb tseem muaj tsab kev cai tej nom tswv lawv tau teeb tseg lawv hu hais tias paj muas kos mais a nyas no yog peb tseem muaj tsab kev cai no. Lus Hmoob nws hais tias tsab kev cai lij choj hais txog kev rau txim rau tib neeg los yog hais txog lub txim ntawm peb txoj kev txhaum no yog. Yog li ntawd, nws tau sau tseg rau hauv maj tas 247, raws ib yam nej pom tam sim no yog nws tau teev tseg hais tias yog peb txiv neej twg los yog tias peb leej neeg twg tseem mus sib daj sib deev uas muaj poj niam me nyuam lawm los yog tias muaj txiv lawm es tseem mus sib daj sib deev nrog rau luag lwm tus sab nraud los yog muaj kev hlub sab nraud ces yuav raug nplua, yuav raug nyob txim nyob rau ntawm 3 lub hlis mus txog rau 1 xyoos, yog dhau ntawd lawm yuav raug nplua nyob rau ntawm 1 lab kib mus txog rau 10 lab kib. Peb tsab kev cai lij choj kuj tau teev tseg meej meej tseg li ntawd. Txawm nws tsis txhais tau hais tias yog peb yuav niam yau xwb es thiaj li txhaum, nws txhais tau hais tias yog peb muaj lub cuab yim neej lawm, peb tseem mus sib daj sib deev nrog rau luag lwm tus sab nraud, nrog rau hluas nkauj los yeej txhaum. Yog hais tias poj niam me nyuam luag tuaj pom luag tsis zoo siab ces yeej txhaum tag nrho yog. Dhau qhov no los lawm nws tseem los txhaum rau peb tsab kev cai lij choj hais txog peb cuab yim neej nyob rau maj tas 4 yog nws tau teev tseg hais tias peb ua tib neeg nyob hauv peb teb chaws Los Tsuas no, luag tej nom tswv tsuas pub peb txiv neej muaj ib leeg poj niam, tsuas pub poj niam muaj ib leeg txiv xwb yom, tsis pub kom peb muaj coob coob leej poj niam. Yog li ntawd, nws thiaj tau sau tseg meej meej li ntawd. Es tam sim no peb kwv tij Hmoob sawv daws peb tseem tsis tau paub txog qhov no ces thiaj ua rau peb sawv daws tseem muaj muaj teeb meem. Ib yam ntxiv yog peb tsab kev cai lij choj no nws tsis tau txhais tias yog peb txiv neej ua es thiaj txhaum xwb yog. Txawm tias yog poj niam, peb poj niam mus ua los yeej txhaum ib yam nkaus, yog thaum peb ntes tau lawm lawv yeej txhaum nyob rau qhov no ib yam nkaus yom. Yog li ntawd yog zoo siab hnub no kuv kuj tau muab peb cov kev cai lij choj peb ib txwm siv no coj los mus qhia rau peb sawv daws hais tias vim li cas es peb kwv tij Hmoob sawv daws muaj coob coob leej ntau tus pheej nug hais tias ua li cas yuav niam yau xwb ho txhaum, yav ntuj thaum ub yuav twb tsis ua cas, vim hais tias yav ntuj thaum ub nws yog thaum ub lawm. Txheej niam no peb nyob rau lub ntuj tshiab, peb nyob hauv peb teb chaws Los Tsuas, peb muaj tsab kev cai lij choj li no peb thiaj li ua dab tsi los peb thiaj tseem txhaum. Yog li ntawd, peb kwv tij Hmoob sawv daws yuav tau xyuam xim thiab ua dab tsi los yuav tau tsis txhob ua kom mus dhau dhau tej kev cai lij choj peb thiaj tsis muaj teeb meem. Kuj zoo siab yam tau los mus coj nej sawv daws los mus saib peb cov kev cai lij choj uas peb txwm siv thiab peb Hmoob txoj kev yuav niam yau hais tias ua cas tseem pheej raug txim pheej raug ntes kawg no yog vim li cas? Vim hais tias peb tseem muaj peb cov kev cai lij choj los mus pov tswj peb sawv daws yam. Yog li ntawd nco qab ntsoov, hnub no coj nej los mus saib txaus li no xwb yam, kuv mam coj nej mus saib daim khiv toj mus ntxiv yam yuav qhia rau nej ntxiv kom ntau ntau yam.